Ni karisu hairudre. Laizana langkhairiba plate ado khungalaga mapana thokre. Sauba hinman mana laiza sordu mapi hole. Phamong machi du da famthai, phamna mapi sutaba lepte. Laiza gini haiduna pusin kiba, jak to mapuraga thorak paduda. Nikhila made phire pado ngakni yingne. Phire pana. Chadrabo. Kedora baside. Loina to sinare. Leina. Chow yadi. Nikhilna. Pharaga mayadda kit namsilo yadro. Nigna. Amaga semo. Phire pana. Amuk tu eradi. Yani semo. Phire pasu laisi anau bacha ama amuk sema changkre. Niksu unglaga leptuna lay. Nikhilna. Bye. Nangsu sathok no torse. Noi charo. Ai kona charange. Adai di cha da bihan kidoini. Hoise chak pisaramaga amuk thorake aduga charse. Phire pana chak tu puraklaga. Piro. Niksu sak tu puraga amuk laisi gi manakta lakli. Kara changaktuna chak to bedside ki table duda thamlamlaga thorakli. Laisi so nakala marong do thoklaga hiptuna lay. Asumna niksu chak tu khara chasinle. Yamnadi chasinba yadre. Chak hing chaba loibaga nikhilso mayumna hankirami. Makhoi su tumnaba sem sare. Nik laisana laiba ka adu da changaktuna thongdu lok tokshili. Laisa so fat on thorakli. Nik laisa gi thamlamliba chak tu da mu yingli charamdri. Ma so haife laglaga laisa da ying phamung du tamna changakli. Laisa hiplam managi fat hogolakli aduga hayakli. Se to mer nik wam tu khumdi phamung nakal du da laiba phak tu lawraga amuk thong maya du da tharaga magi lakpa jacket aduna on khangnaga tumkhre. Nik tum kibaga laisa do amuk tapni thakre. Nya ki matungni laisa da tum khamale khaladuna nasai makai su chop thamno phone ado su chon tawraga mapabung da call tawrakli. Pabo hey kaino ne nangbo phone phangi su chop thamjile krai laino nangbo. Pabo ainu pichele syam ngakna kari nu pichen ba. Oi pabo hayeng laangi pabung hoisu yumdan biramu. Nicole do fatkaklaga phone do mo op thamjili. Nik na hairi badu laisa satum na bana loina tai. Mamit to tamna panglaktuna nikti yingli. Siom na sam do matha sabana yadre. Room aduda hangat hana chatuna lay. Machagi haktakta migi mamang de kai firok khomgadawre. Karam namu Isabella ga luhongbada haidokani khanbada matha sabana awabam oire. Loyumbana. Pabo kaidorange. Nupi chele. Ha kana. Nayaba mapai bu mimang di yon mangambado. Pabo yum dalase. Hayeng tak nalase. Pabo ai kesu tawdreba. Siama thasana makhuna masamdo haifenan the. Asumna ahingdu mahokre. Mathangi numitni. Ayuk ngana hauduna nikti masado irumai thazare. Laisigi manakta changakli. Washroom takilo. Laisi su tap nangotuna niki matung inlakli. Asumna maso washroom na changkre. Nik fire pagi manakta amuk laglaga. Ima ho yauranga yumda pun halase. Hoi babai gari sida koi punun chalase. Aisu satnaba ima dulu shilo hairukigi. Hoi. Fire paso mama bu hairu na chatkre. Nik sa sofa do da fam tharaga mapa da call tawrakli. Pabo akoi zula ani pabung na chop ta namba khara sinbiram. Yum sida ne pusilak pa yaroi. Pabo kaino haidubo. Ai na haisini yum sida ne pusilak pa yaroi. Pabo adumai tawino. Haiba indaba mapagi wabu thawoina lawdaba nasana sinjabani. Nang pelaba natro napai ni mimang na chop sa. Pabung ai laleba madugi damakta nasabu ngakpiyo. Ai pabung da khurumasu haijageba. Namosi bu loksinbiyo. Nasara waro rabaso namosi di nusibiyo. Nasara khangna toro nangi pabung so holakano. Pabo please. Syam do phone kakre. Pabung na kay haino. Khara saukre. Piye pana. Kaishu khanu nase. Ai pabung na ne phajana haige. Jana motorase laisa ko biro. Nik hawatana laisa bu ko balakli. Mana ka da changakpada laisa masam hatuna leirami. Nik laisa da onsilaga
ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯈꯨꯃꯛꯇꯦ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯖꯕꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯍꯧꯔꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯔꯛꯑꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯗꯅꯕ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯂꯣꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯁꯥꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯖꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯛ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯨꯛꯊꯔꯒ ꯇꯣꯡꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯅꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯃꯩ ꯍꯧꯈꯤ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤꯗꯨ ꯈꯨꯝꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯔ ꯆꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯥꯀꯜ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯅꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯐꯖꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯛꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯠꯀꯥꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯒ꯭ꯔꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯛ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯂꯌꯨꯝꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯁꯥꯔ ꯅꯁꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯤꯝꯁꯤꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯉꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯅꯕ ꯅꯤꯛ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅꯤꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯍꯧꯕ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯔ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯤꯛ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯛ ꯐꯖꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯐꯖꯕꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯎꯐꯝꯕꯨꯗꯤ ꯊꯣꯛꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯁꯥꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯤꯈꯤꯜꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯁꯥꯔꯅꯦ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯤꯛ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯥꯏꯔꯅꯨ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ ꯅꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯂꯦꯠꯇꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯄꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯅꯤꯛꯇꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯂꯧꯔꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯣ ꯁꯤꯗꯩ ꯂꯩꯁꯦ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯂꯩꯌꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯉꯥ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯦ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯤꯛꯇ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏꯔꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯡ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯖꯔ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯉꯥ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯩꯔꯨꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯐꯖꯕꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯗꯥꯗꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯆꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟꯗꯅ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯤꯇꯗ ꯃꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯗꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯖꯕꯤ ꯏꯆꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯁꯦ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏ ꯗꯥꯗꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦꯗꯣ
Hayeng lahang chitla nupim chadugi kuthiga punna yengluro aduga lohongba numit lepnanaba hoi tala nasan adum phanaba sinjaragi nik mapangi wadu tabada harawbana kham thingli magi harawbado kari moina phongdokani ma haifam khangdre nik changsilaga mapabongi makhongdo soktuna khurumli pabo nasana pabongi mayokta lepkhre masigidama aibu ngakpiyo yare nik sogoli asam moisu haraw wari sanai nasai makai makhoi wari tumina taduna leramba laisado kaplaga changsinkre laisana kaplaga changsinkibado nikna howi laisana ki kala changsinna hi kaptuna lai niksa thongjin mapaladuna lepnaga laisana kaplibado tari hek changsilanga kaplibado makhutmangna mapidu taithopiraga thembiraba sungamde mara leraba misak amagum tumina lepamudagi hena asumna leptuna lairinge magi saganduda khudama thamakli nik mamaido falai thorakti phirepado leptuna lairammi mamanambagi thamoi masak munna khangba phirepani mangaktu haifet inlaga laisabu themnu chu haine ingi tawrakli niksu thonglu hanglaga ka manungna changakli laisa kaplibado lepte sanakhriba wari singluna hena magi thamoi mache tana kaiki nik laisagi nakanna phamtharakli laisagi lengchimaduna magi makhutu thamlaga laisa kapkanu ai nungaiteba adubu tasingna masimadi haigi ai nangbu thamoi sena nungsi yamna nungsi baduna henman kibana aina sumna torokpani haigi nangna bu peni hairadi ai lale haigi laisa tasingna ai nangonda lankre masimadi nangna ngakpiyo nang pelaba natra nangna bu peladi yare kaisu kaide nasagi de khanba nangdi nasa nungairaga yarba natra hojikti nangi ningsaba noina thunglaba natro hanu soikre aigi nungsibadi nangonda supi piroye nungsibagine pumnamakse ai saudi laisa nangna chainingba loina chay adubu masimadi nafamda nijagi niksu wangang nangangna mapi sintharakli aibu nungsiba ngamdraba sukaide adubu aigi pawang amadi inaudade minusi khara doraba su utpiyo aduna ibanigi manungi oiba wasisu nangna khangan birakanu masimadi aigi request tawjari please nik mapi sinthaduna makhulona duna hairakpani matam kharadi hausankhre niki ko thisu puduna laisagi ka punna yengli asumna lohongbagi nimitso lepnarami hausi phawba laisa nika phasana kawngangnadi kaurabaso matangi oina kaudaba yadaba matangda khakkawi numidangi matamni thaba inkhang loinabaga magi kada tumu changnakre nikso magi kada changakli magi pamungdana laisina tummani aduga mana sofaduda nik laisagi manakta laktuna magi phone do piraduna hairi imaga paw phonage haraso sidai phongno nanga dum pairo ai nangi amma asang matam leibirage asika khairamnaga nik sofa do changsilaga tungkhre mihaki matungni laisa phamungdagi haifet long hawgalaktuna nikna tumliba sofa do yengakli tumkhraba man maduda phone do paikhatlaga mama da call tongnaba tawri adubu phone do hek hangbaga password thamlammi laisa saunina pachin do haifet paithokli ma ba musanari brahaina sukhalagli ma so password to pangnana namjilli try tawduni yengli adubu incorrect adum hai aroibo oina ngeha khallaba tungda yam tapna magi maming laisa da namli handakti lokto hangakli laisa do haifetingakli thuna mamagi number da call toksili gaitri malasu pairi hello laisa kaplaga ima gaitri mala harauna ibema ima ai longmala ai sida lainingdi manai pharini hai dese adum nai bauna brane ima ai da natana kana busu nungsiba ngamoi ngasai makai tumsinaba saduna leirambani mami tu fat pangai laisa kapladuna makha tarakli ima ai bulak bulakpe ai sida leiba ngamoi yare se laibak ta tamnamani khandoi bema ima nanglo moine sai luong i hai ima su khangi ima nangna lakpada dadagi photo mata pubiro ima asi hairaga laisado pena kapli
Gayatri Malana tamna hairagli. Ibema, imala aroida. Adumai tawbino ima, namabu nungsitraba. Gayatri Malasu mapi sintharagli. Ichana pamzana, nungsina lauramba imongni, kaigi nungsidani. Nang saurano, ima luhongbadi yauragungi, kauna tapna laagi. Pothazaroko, imasu thamlagi. Phone thamkibaga laisaso heki klauna thamoi sokna kapli. Niksa tumna madagi masado khajik sep khatuna laisida yengli. Somna Gayatri Mala, Mangolda thoraktuna, phaklangda theliba, machagi photo duna yenglaga. Khonjel nikna mapi simthana hairi. Imagi bungo, nang imabu arongluko. Imaw mamigoda sinakre haina, nang imabu arongluko. Phizi du singkhatuna tarakliba mapi ado taithokli. Ahing du masu haukre, mathangi numit amuk yauragli. Laisina hawalakpada, niksu hagot kiduna leiramli. Phamung nakalgi side table adudaso, coffee cup ama chanaba taya topa kharasu leiramli. Cup adudaso, good morning haina, thamu whiskat amasu hapli. Laisa sahagotuna washroom na changkre. Luhong mamaya nagsilakpana, yumduso punglang-langi. Thabak sa tuki matik simkre. Phana saungning labaso machani. Mapa ama oina siamso. Chopta na ba wat palihendo nari. Luhong mamaya nagsilakpa haibasidi. Bor oigadoriba amadi kanya oigadoriba animakto. Khwaidagi dasa pangandaba matamni hainaribani. Maduna maram oiraga nikso. Mapalipal pangna thongandre. Manung da tawba yaba thabaksing mana nambadi loina tawri. Laisagi mayumso phire poida oina bahainari. Adum inang nangda laikai mi amagi yumda oihanba yabani. Adum mapabung shyamna madu yadi. Niki kaso hanagi da oidre. Atopa ahangba khara chawba ka amada oinaba phasana semjili. Phire paga nikhil gado lau hayudana on puchingnaba. Hoi pabung. Nik papabungi wadu taranga matawani bu kau chatkre. Nikna. Pabung na doy niya on poching na bala on hayo bani. Nikhilna. On pode delivery later. Nikna. Khangjang noro. Wai sika khairam naga ning mathakta mukakre. Priya pama nikhil so mapanda thokre. Makhoi sing thokhibaga tumineram balai sado phasabida hangakli. Ine on posulangi ro. Langi bani, aduso VIP ngakta. Laiso khidau do hena sounding lagli. Wadi ngang da hanagi matawgum amuk tumina lesinre. Adubu mabuk tati nikpo sounding mana loire. Som the principal Gayatri Mala hoida lakta na ori sani. Luhong badi kenum ta takragi ma. Anda ki tare kulum do ta tare lepnari haibani. O nupa do di kamdoe. Ichana laibada nungai ngadro. Mabulu na tawbigadro. Imasu khangdi. Tawrikliba thabak sinadi thamoi singna nushimagi khudam haibadi oiri. Ima chatpiroidro. Chalaroi. Imana chatradi isanno athwaya nungairaroi. Phazaba wadi natino. Ima chatlaragi na lepli. Hoi adusu sumi ima. Nongmani ni di hausankre. Luhong mamaya so samsu nakshilakpana thabak na mai hori. Barton so chatpa hori. Siamsa chaun hongba pamana mane khangma mi makai amada chithada bato loina yoli. Thabaki ko chen chen nule layram nikso kadom namu chatkrabanu khangre khudak tuda amu mangtre thinaba phangre. Siam chauna machada call torokli adubu nikti supai pai amni mipum khudi makna loina nungsa thinari pakhanari mayamdagi marakta laizati chinta leiba natte magi leifam tokpa leiri. Shyamna Pirepa nang ta tawrang yeng. Hoi pabong. Pharoi dori bangang ni. Asuk yam na haibada lodaba masasibo. Ai mathayam saida. Handa lakisan. Pirepa hanjin hanjin tawri adubu paira amdi. Pairak ti pabong. Tawrano. Madu sigira changira magi marai oijani. Shyam sa sawba hen man kibana asiguma wasi hairak labani. Nikhilna. Nipala ibani thirose. Aduna farani lawse. Wada bani thiru nebo. Pama asai ko yungi. Makhoi ni na sumna gari sta tawduna thawgi tawbaga gate to hanglaga niktu gari thawsilakli.
Nikhilna Kadai dong chaloino Pabung na saw da loire Pirepana Thabak le raso khoi dum haiba yadro Ai lam ni chatpana ti Gari da yani ba khang do pairanga mangol da kakhali Pabung ai sida pot ang lairu bani Kari Napa ina haiba dagi nangi potuni lubro Sama sawbana masada langoi chenkibana magi makuta pairiba khawno mullaga laktuna langkhibada thungsil mayada da tai ning pakhana Pabo makhana ta mununa khawno nangi lekhuji sana khra chongthoraktuna tari sana singado magi transparent box da yauri sana leksing ado laisi makhong mayada da pulap tai mayam do mok laisi mai kairom da loini yengthorakli laisi tapna famthaginuna sana likon singado kunkalanga khawdo dap chili nik laisi gi manak tamni changsilanga laisi khudang do ta pairaga imung da chinglaga changkhri makhoi gi ka da laisi bo chinglaga purakli ka manu he changlakpaga laisi gi pairang bu khudang ado thadokli sorry laisi sauna nik te yeng do na hairi kaina nang tori se nik khumpa mama haifa mama khangre tumina le laisi sana likon singado gi khawdo poklana thanai ni khawdo paikalaga laisa da pidu na hairi nangini laisa mamit khani yangtuna nangi sanali kon singsida yamna chopa wan braise natraga sipi ready aina nang sinum shibir kanina khaliro laisa aduma haino ba ai dum khalanga piki basulaiti side ina thamoi singna nangi damakta sajabani ai pamdi ai loroi laisa mamal yambani nati nang nai nu shibidaba Madu bidana piriba khudol khara sidi laushin biyo Madu gi chana famdo aingonda laite ai migi maral tonsin bapamde laisina mabu mitok amagum khanbado na nikso tasengna mathwai nuai jale adubu ma karishu hairodre masagi maralni masana yaze laisa ka adudagi prabab thokri nikti asum leptunu lehori numita silakpa aduaidani phajabina phi phane khara puraklami Laisa sese pamna bra yenglo ine kaigi me amlai roino ine na nati ibungo nik ne layu so na ne gri takli bani ngarang dagi ni ine na kai thel chatpa mi amada lehel lakpani haji piramba ine matung na ni man haiba yarnu ko phasabi haife nonglaga kedong ine simbo laisa sanuda male su kha akraba ma yaning ba pamba thongji kha yada bani Laisa murmur soli Jummi manumni pasu yang pati Yengo Nganing isida pamado tanau naba Somda humdo Bartoni minari Nikhilna Luishurabo Nigna Sukramali Ngarang kra supi krabani Pirepana Loine suna taushiko College ki junior kai shuloi tausinro Pabung ni miyamba pamina haibani Nikhilna Hongaribra hongadabra haibasu khangdre Luhongmana hiyengta ngariba kamtamsidane Barton tawba watlabasu yauribani do Nikhilna Hybrid khawi haidani Pirepana Nanga maibo Mina taraga fasana hainarui Nikhilna atai lari nipa Nangi faizong kika laikrabo Hoi lairi Nikhilna Hosika ni luhong basa paksilaktrada Jok ay hamali Pirepana Kaigi haibu kaino Facebook changmaga Thasudaba mayama maluhong magi Photo video mayama mana paringling amani Adudabu kaidi paktuino Kaishu khalaktre luhong baga say Mamal yaudre Pirepana Hoini chumine Ay sumit yam naribani Nigna Amta lang no kidogi Nagi discussion na warda Kona tabak silo baga silo Hoise Moi hum changnana Barton pijiba missing adogi pina bakana iri Barton do ina Nikhilna hairagli Nipa laisa sinang da sawa patribo Nikhil luhang do na nik irambado chablebli tamna kumakli saudada manas oinum shibiri Adudi nang namu pongshin bayarene Pirepana Aishu khalleba Ngasai arkena makut painaga chingmada laisana kaishu haideba Next mata oningi mangda asem minok amanogli
꯫